La gente te trata de la manera como se siente por ti. Esperar a que alguien actúe correctamente contigo es una falta de respeto a ti mismo. Necesitas perdonarte por las veces en las que viste la falta de reciprocidad de alguien como un desafío para convencerlo de tu valor. No tienes nada que demostrarle a nadie y no dudes de ti solo por esperar a que alguien más se dé cuenta de lo mucho que vales, porque al final nunca será suficiente bajo los ojos incorrectos.